tulang nami baju na renna dong ido iya ima bena mam ido Padumu matugon dan kesehatan. Raja di dongas sahut amuna, dua MP di amuna permusik nani. Alalau manuter mahami raja di dongas sahutan ni. Obus yang tiga memang kabi. Baik kamu mah omma kodang mula-mulana las omma kodang muliana. Jadi Satta Bijo.
biruben horas kita na mardunga sa huta dingkadehi tattong masih paululuan. Jadi kamu na permusik namin asa buhan namin na ditontor namin dinaway tiyoy na dinaik tu panuhatan bayan masih tiyo-tiyo las padomo tuhasahatan. Putar-putar rak dohot tulang rorobot si majunta dohot manurung Anak kasong marulupulok matod dita las nang rohata dinang sikop madalo pasu-pasu pagdongas sa reteon pero dohot buru nami siap tugas jorong ito hantay marhite na posona asang iya tutu pinita ni ulaw sa reyon damot dihabusan hunda ang kapanggabi pahorasan sokam na pinangido ni Davida ni amat tabatida na pasahatok pasu-pasu pagdongas sa reteon tumire dohot buru nami asa diyo na tua-tua asa portakin na mulani sila gamang guli hamumar lah si Robert ko da dulu doho-dohami tulang maulay bila si Robert namin sila riyo na lang baru bilang manatapak kami tujong-tujong di pogo na lamang mo ima di ala la si Rohatta sa dariyon di napatupa sila si Rohamu marhiti na umagalong pasu-pasu pagkakas sa reteon bere doho puro namin alani kami pitutulang mo doho di nasa sa luhun na hula-hula mo tondo las rohanami ang iyot pag-idoon ng kanyang nami sa hula-hula dabo dihabusa luhuna ang kapanggabi pahorasani terlumuri di bere dohot boru nami asa diyon na tua-tua alam bangun kapag doon sa retail to bere dohot boru nami asa bintang mana rumiris tuwapong mana sumorot anak peni boru doon bere nami ris boru petuk torok dilaya doon ibotokku asa diyon na tua-tua asa doradong kapatog-tog ni lompu ada hati di togu-togu ni horbo nang sorbar tua malah ada ibotokku pahiri giling botku saha tunamar ini saha nang tunamar noro ala di batu pahamudo si bahir bang tangan di pogu di alam muda di asal sa dariyo ami peju mulu batu habar ulah-ulah yang baru parmusin nami tua asa siatu di nang mula-mula siatu di mula topa pedang na golong di mula los padung mga tugod ang sopa sok soni nang butar-butar dohot tulang rorobot nami si majuta dohot manurung raja nami nungatakas tutu di bagasan las niroa hita di bagasan sadarion ima di namang kalason pesta pamaso-maso bere dohot dorumuna di baheni raja nami diakap pangidota terlumoi manang di tangyang ni hamong salung na hula-hula nami saat matuhami atong raja ni pamorong muna pasu-pasu tarlumawi manang tu yanangkon nami asa dohon pasangon na doon ni natua-tua dak sudah ina bulung nape sasakot palia dak sudah rohami raja ni pamorong mutu tu marsoba si raja ni hula-hula nape si bainon nami naso sadia di baini pande nami asa beratawi dinalaho manempah-nempah raja ni hula-hula nami bada mangnau partusi
dua na mandok. Asa titin man na tinopa, golang-golang may pangarap na. Tuksongon ipe raja nami, nabutan ba na kami. Songon pasituan natong gini, hamu sa na ulalan nami. Amat tali bata matong na manggoy paso-paso na. Hey, Sama partikinot to hamu ulalan nami. mau niati mana tung sangap betutuhami nasa raja ni hula-hula mu. Dinaro tutuhamu manopa pahami. Idok na tua-tua asa dihutur dak karakka akadik de ebeng-ebeng. Manotor hami hula-hula mu, rohamu pasangap pemarhiti heben. Asa dohon nami soya tua. Asa tu sanggar mapori mati tu bang masa tua. Sinur mapinamu gabe nangakkanani hula. Asa songon silas rohan nami si patua tong kita binasa muna. Dohon nami songon tua. Asa bago na marhato dulu tu yang go na marobian. Horas mahabira jadi hula-hula una ngajalo mertua sangat naga bergani burunami nama ngalian. On nama kadayon lang itong hadua. Galatol nama on. Jadi biamu burunami. Ada kas laki rohamu pasang apok kami nasa naging hula-hula una. Hami pe asa rohami manabi-nabi hamu burunami. Bagi dua nami menutup pe. Orang lain dibawa dohot pere nami. Gubat dulu kami. Nau taruh di kari bangsa dulu na burunami. Saya sehat kami, saya behel kami Tuhan, lewat dua gogomi, di pertiwi baik maaf Tuhan, alas diorang, tuna wasaki, tuna damoni, bagai bawah bumi, pasukan hari yo Tuhan. Saya sehat kami, saya behel kami Tuhan, lewat dua gogomi.
pasuna tunggu sa libin na buta pasat tabi di batama na manggogi pasu-pasuna kuha tulang at dorang sugo asa di naman na ito asa di baliki na matiyo di pararap panataman peteng masih dio los padung batu hasatan tutulang abarita sirai bona tulang pangaribuan bona niari pardede hula-hula naposo saragi Jokowi Siburian asa bersuara hamu raja nami abangan nama di ita baru asa mengaradi kita song-songan inang di ita nomor dongat tubuh hula-hula nami pandiangan rapdohor rombonganna Dung sirungi asa mengarade hula-hula nami syaturi putar-putar rapdo tulang rodobot semakin tak manuru dongamu pasti jule-jule mengatakas di motoho manek saja nata papungon jadi pakai maon hobar tulo menurohan itu kami saya rumah tangga na berbahagia ma bernamion tujuluanon jala berhabiare tu Tuhani soni nang tugoro nami soni masih doron nami Tuhanuna kita lepas dari mana boras para musik nami beka mama gondang na hobar tu pasti jule-jule Jadi dung sirung Yesus dino lupa aku lihat barang matanai dapadau majati rohani mau Yesus dunia di rohata Noluka dalas miro hama Pagame onguru para dirimu Di duhata radeno isure Para siroha do Tuhani Dewata sigonggong paludani Sobasari tahe orang di Tuhani di sure natino parai nabosea di hatari Tuhata di sabihon Tuhata dototo Malaso habadoma Gabi bang gabi kasarohami mangolobi dengan nidainang baik majolo laguna dalam Yesus kita bersaudara ini dalam Yesus kita bersaudara dalam Yesus kita bersaudara dalam Yesus kita bersaudara sekarang dan selamanya dalam Yesus kita bersaudara
Kamulang na namin sa haroro ng mga Rorobot si Parona. Matino Manurong. Mangiyong mo sa tulang Ambarita Siray. Bona tulang Pangaribuan. Bona Niari Pardele. Hula-hula na poso Saragi Jokoy Sigurian. Sama nila di pagjawon ni nasa hula-hula na. Hula-hula na di sa luna. Baik damang panurobot na yun.
Tusong ini paraspir. Nawoi bilonia kena tulang. Hibas mahamu mga Tony lasroni badan. Lasroni terdimu. Asa songon indon de tula sapir makoki bau-bau pasamota. Bir mato di nama kabar nam saluna. Saya jam-jamu maka dalam di pangawan. Mau tutu. Soni macam mana sekami. Hata di paraspir amang buru. Biasa saat namin di pasar kami harus bir akang buru. Ima ulot sa senarion. Di nama jala masing-masing buru namin nagay barang muna anak muna nagabera namin. Totong doon namin akang buru. Asa pirmin na bongki bahul-bahul pas salongan. Pirma tatimulo sa lukang buru namin. Amat taribata ma na mga leon dalan di pas samotan. Mau tutu raja namin. Jadi atau Jala tuming lasrohan namin. Dibagas kay pasok kamu di dongan Tuhan di pagdalanan satu ingananon. Sok samori kami raja pamuron ipas do tutu dapat muna. Jala dibagas tikor di haror muna raja namin. Dibuat kamu do boras spiritual di Tuhan terkait muna. Asal apa soalnya ini tua. Firma boki bal-bal mapasalongan. Firma to ni namin tutu luju-luju manang akka panamotan. Adong doatan na tuan na magdo. Bagon na marhalto na dagatan di Robian. Oras kami raja ni paggaling muna magjalap pir. Boras pir sa kamu hulaw lang namin. Matua sangat madi hamuna hulaw lang namin napasahato. Di bagas sa tikar raja namin. Ala adong gope upatu pahami nuain songo si pahir pantangan. Dan nami mai dinalaho pasang apok kamu hulaw lang namin lima dinaro kami manu mangapa kamu dipoguni alamat namin ala ni raja namin kita kamu manggodang mo hula-hula muna. Neng manor ternak. Asal bertahan manggodang namin at akang buru. ada raja namin Jadi amang pandan namin nama lo. Asa berbawang dan kami. Asa siatur men na mula-mula siatur mana topa. Bama undang mula-mula nas maroma atau kodang soba. kalau tema raja namin juga ini raja namin rolo kami raja pangawanmu mana penombar raja ni hula-hula namin tu sama dia no raja namin di haror namin was marhamuna adong kosongan na nirot minato dak sudah na pun na sesakop dia dak sudah rolo raja ni pagolon mama penombar raja ni hula-hula napai sebaik namin na dia ala ni pandan namin asa peran namin dinalaho manombar raja ni hula-hula namin baik danang manahong waktu sih
nami dinang rohami manumpa hamu raja ni hulaula nami olat tangan persopa ke raja nami lasma rohamuna kadang gosongan hata ni nama tuan mandok titimanan nopa golong-golong may pangarona tu songon itu raja nami na boitar lan hami so pasi tuan matong ini raja amat talibata matong na manggoy pasu-pasuna pinasak mamu seperti itu na tuamu raja nami baru bersabado kami 10 sari-sari pas 10 sari sama suhu bukbar dengan hebek ala dia temang baru tanyang nama tanda tadi mata tuar na mangihuton songon ari na penamulay sedia bakang baru kami menurut di bagian siru na pinapa na muna tuaras na masaluna hamuk anggur namin silupati marang baru jadi berhidayah yang baru ano mengaruh hamu malabalo bahami hai betong tamaro ang baru marmeme baru namin raja nami jadi asa kamu mamang baru namin dohera namin tujulu mamu anang marmeme namin baru namin asa mamang alang-alang beri
Jalani Raja Nabi Adongo Hatan di nomor 2 nomor 2 Bako di nomor 1 Dolok Mayang di nomor 2 Horas Mahami Raja di Pamur Mula Macawo Mertua Sangat Madi Hamu Hula-hula namin na mga nasigo Putri Raja Nabi permanganon nama Asong pagdongas na ito yung nagkota. Siya tonga-tonga ni Hulyo yung hita-hita na posona. Ala ni Raja Nabi. Didikyo no hari pasato tulu-tulu si pangano tujulin nga siya. Asa sokon ni na tutu ba? Asa dikit ba natin pa? Golang-golang bayang-bayang hok na. Tumotik sosadia pa Raja Nabi. Tulu-tulu ni si pangano nabutan pasatami. Abala didikyo to nga siya. Amat tadi batama manggohi pasu-pasuna. Saat solo tinaw tiyan pasang kami itu ditulis pangan otor aja. Saat mahitaw selalu nanti panggawian. Sokori lang tu horasan. Sebetulnya tidak ada jalan. Horas jalan ulah-ulah tu. Ano mau rasa sa lima jalan ate dulu sa kami mah jubit kami deh. Gabi tu lang. Gabi. Dan kena mabok, dan kena kacang, dan kena sudulu. Asal tuh mabok nama uang beruna abang aton. Tuh jam namur mula sarungna. Jangan urung mamu, terus turuan, dia mula sarung tak angkor mami. Asal turuan angkor soal ada kalau tua, asal ditimpa itu kalau orang-orang baik. Semua dia kalau ada angkor, turuan nama pila semua. Ma tutu. Orang saudara kali. Oke, kita emang. Kami masih waktu di Ya, pinasama to mo hula-hula namin siya tu. Hula-hula siap tundo putar-putar nanti. Yo bere dokter itu. Nah, jadi menurut saya dari nama kataho Pak Sengket na anu tadi data nama gue pas kita. Jadi dia mau itoku kerja-kerja nokku di motoku do naikku. Asa ang matong dohonon sono pasa ipasatami online dek simulurun dek Sintio asenget na tujuan neron tio pacagian tio nang akka pertaraman akka tuan nak komu tujuan neron asa dohonon masuk ono pasa adora dukang patong golubu adora di patong hormon sanang nangna hoy dodot lekung pairin kauku satu nomor nol diamu bere nami do ibato nami iso ngarapat kami tulangmu berarti seturi do putar-putar iso di pasat kami dek kesimuduludur asal diat ma mangundur hok anak kong mangundur hok boru tujuan erot kamu bere nami do ibato boru nami asal jupang masong nero kondu pasa tinatiko kudur tutobing tabian tusiamu mangalaka tusilau percaudian asal satu baik kolena di pasar kami dek kesimuduludur sama itu tempat gabe satu karorasan songon ima naboy tarpasat nami songon kata nami napasat dek kesimuduludur tuamu raja di pokok na budi mapas dalang meta Jadi ala-ala Kristen beda deh, jolo pertanyaan mak asal dibagi lupa. Jadi Sony mah teh tak paso maju kegiatan, tak tolong maju, tak paso maju kegiatan. Asal jolo pertanyaan kita.
Tapos maju kegiatan asa bertanya kita sudi teman. Pertama tong namang gol pasu-pasuna. Jadi Perjolo tingkat panganan mau tusuk. Dia muna baru nami. Langsung na berdere dong. Oh, dia muna baru nami. Rosamu, salang ay. Dia muna baru nami. Rosa salang ay pada terkamujo. Alam ng pagpukusi dari dia muna. Oh, mamburu. Baru kami. Iya, Perjolo Bonasud. Jalamu Bonasud. Woi, Pandika. Paduan Sud. Borusud. Gak bisa laoras. Bere Sud. Gak bisa laoras.